E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! Cjalait ce biel calendari! Mal à regalât la mê amie Desirée. O jeri daûr a cjalâ lis fotografiis mês par mês. Ce bielis! Pront? Mandi Daria, cemût stâstu? Mandi Desirée! O stoi ben. Ma ce coincidence! O jeri propite daûr a cjalâ il calendari che tu mi âs regalât tu. Ancje a mi mi plasin tant i calendaris. Lu savevistu che tal mont a esistin plui calendaris? Pardabon? Sì, îr ti ai lassât un libri che al conte di chest argoment a cjase tô. Prove a leilu ancje tu. Al è super interessant. Ah, cumò lu viôt, velu, velu. Oh, gracionis. Si sintìn, Maman. Duncje, fruts, il calendari al è un imprest che al covente par contâ e misurâ il timp, come un orloi, dome che invezit di segnâ i minûts e lis oris e i seconts, nus jude a savê in ce dì, in ce mês e in ce an che o sin. Vie pe storie, tantis culturis a àn inventadis manieris par segnâ il timp daûr des stagjons, des fiestis e des tradizions. E al è par chest che ancje in dì di vuê, ator pal mont, si doprin calendaris diferents. Il calendari che o cognossìn e che o doprìn al è nassût in Europe. Si clame gregorian in onôr dal pape che lu à introdusût, o ben pape Gregori XIII. Al à 12 mês e 365 dîs. Al va daûr dal moviment de tiere ator dal soreli. In Orient si dopre ancje il calendari cinês, che si calcole daûr dai moviments dal soreli e de lune. Il prin dal an, che par nô al è simpri il 1 di Zenâr, ca al cambie di volte in volte. Ogni an al à une besteute di riferiment, la surîs, il purcit, la tigre. Ce ninins! Il calendari islamic clamât Hijri si dopre par fissâ lis fiestis religiosis come il Ramadan. Il calendari islamic al è plui curt di chel gregorian, al à 354 dîs. Al è impostât sui moviments de lune e lis datis des fiestis a colin ogni an in datis diferentis. Wow! Ce tancj colôrs, fruts! O sin in Indie. Il calendari che si dopre ca al va daûr de lune e dal cicli de nature. Si lu dopre par fissâ lis datis religiosis e tra chestis e je la fieste clamade Holi. Fieste di colôrs, li che personis vistudis di blanc si divertissin a tirâsi polvars colorâts intor. No viôt la ore di partecipâ a chest mâr di colôrs e di ligrie. Ma prime... Fasìn un zûc. Cjalait ben chestis imagjins. Cuale ise la date juste par ogni fieste? Pronts? Nadâl ai 25 di Dicembar. Prin dal an, il 1 di Zenâr. Sant Valentin ai 14 di Fevrâr. Gnot dai Muarts ai 31 di Otubar. E cumò, cjalait chest altri dissen e rispuindêt. Ricognossêso cheste fieste? Trops colôrs rivaiso a cjatâ? Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. La femine buine e la femine triste. A jerin une volte il Signôr e San Pieri, che a lavin ator pal Friûl a predicjâ il Vangeli. Un dopo di misdì, sul fâ de sere, stracs madûrs e cuntune fam di viodile, a pensin ben di fermâsi intun borgut de Cjargne a domandâ ristôr. San Pieri al tuche te prime cjase che al cjate. E ven fûr une vecje cui cjavei grîs, il nâs a spiç e doi voi neris come il cjalin. Buine sere, siore. Nus fasaressie la gracie di dânus un fruçon di pan e un cop di mignestre? Al domande San Pieri. La vecje ju scuadre di cjâf a pîts e cun male gracie ur siere la puarte sul nâs, cence nancje vierzi bocje. San Pieri al reste di clap, ma no si lasse discoragjâ e al tuche intune altre puarte. E ven fûr une femine vistude cun cuatri peçots, la muse dolce, ma segnade de miserie. E San Pieri i domande se a puedin vê alc di mangjâ. La femine ju fâs jentrâ, disint che però a varessin vût di contentâsi di chel pôc che al jere. O ai une mignestrute sul fûc, o fasarìn ducj la sope cul pan. Par doman e pensarà la providence, e disè. Finide la cene, San Pieri i domande ae femine: Ce vino di dâi par ripaiâle de ospitalitât? Ma nuie po, e rispuint chê menant il cjâf, no si fâs miga la caritât par jessi paiâts. I doi le ringracin e jessint de puarte, il Signôr i dîs: Che Diu us benedissi, parone, e il prin lavôr che o fasarês doman di buinore, no finirês di fâlu. Disint cussì, i doi si incjaminin bande la stale e si indurmidissin tal fof dal fen, come che ur veve conseât la parone di cjase. La femine no veve fat masse câs a ce che al veve dit il Signôr, e dopo vê sestât la cusine e va a poiâsi tal jet. Tal doman di buinore no fâs in timp a dismovisi che i doi fruts a son biel za dapît dal jet, a domandâ alc di mangjâ. Alore e va in cusine a cirî il tacuin. Ah, viodìn se a son avonde par comprâ un piç di farine, e dîs, e tache a contâ, ma conte che ti conte, i bêçs no finissin plui. E va alore inte stale par ringraziâ i doi pelegrins, ma no cjate nissun. A jerin lâts vie sul cricâ dal dì. La novitât dal miracul e fâs subit il zîr di dut il borc, e ancje la femine triste e ven a savêlu tic e tac. Tal imprin e da sù in sbrocs, e peste i pîts, si tombole par tiere, i ven fûr fintremai il fum des orelis. No, no, ancjemò no, o ai di jessi jo la plui siore di ducj, e dîs fûr cu la sô vosate. Duncje, bisugnave dome spietâ che i doi pelegrins a tornassin a passâ par li. E la femine triste si met a cjalâ fis pal barcon. O ai di stâ pronte, no si sa mai che cualchidun altri al vedi pensât compagn, si diseve. Dopo cualchi zornade, veju che a tornin. La femine no piert nancje un minût di timp, si bute a clamâju e ju puarte in cjase. Il Signôr e San Pieri alore si sentin in taule e si passin par ben. Dopo mangjât, i doi pelegrins si jevin sù cun chê di lâ vie, e la femenate si premure di zontâ: No stait a vê pinsîrs che no vuei nuie di compens. Il Signôr alore, dopo vêle ringraciade, i dîs: Il prin lavôr che o fasarês doman di buinore, no lu finirês di fâ. La femine e lasse che i doi si sistemin, e siere la puarte e e pete un salt di contentece. E je fate, e je fate, doman di buinore o sarai plene di bêçs ancje jo. Po dopo si invie viers la cjamare par lâ a durmî, saltant i scjalins a doi a doi pe contentece. Rivade tal jet, però, no rive a cjapâ sium, tante che e je la smanie di contâ bêçs. E prove a durmî in bande, a meti il cjâf tal puest dai pîts, e i pîts tal puest dal cjâf, e prove a contâ lis pioris e ancje a durmî in pins. Ma nuie ce fâ. No rive a sierâ voli fintremai la buinore. E al prin crichedì e jeve di buride, cence nancje meti sù i ocjâi, pronte par deventâ siore. No rive adore a meti un pît in cusine che, ic, ic, i tache il sangloç. E cuche une butilie sul seglâr. Ah, ve chi che, ic, e je la aghe. E cence dedeâ, e pare jù il licuit. Dopo cualchi flât, però, si inacuarç che no je cuissà ce aghe e che la butilie e je chê dal savon par lavâ i plats. E il sangloç nol è miga passât. Cumò, par ogni ic che i jes de bocje, e jes ancje une bufule di savon. E nuie, no rive adore a finî di fâ bufulis. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Provade tal pulinâr, no je. Platade tal morâr, no je. va viodi tal to blat. No je, no je, no je, no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Musiche! Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Saraidi dal balcon, no je. Platade tal motôr, no je. Domandilu al fatôr, no je. No je, no je, no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Saraila dal vidiel, no je. Cul siôr un tic tordel, no je. Svolade tal plui biel, no je. No je, no je, no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate, che dute mate. Là che e je la gjaline dute mate, che dute mate no je. Ve ca che e je! Figli, vuê o ai imparât che il timp al pues jessi diferent in diviersis parts dal mont. Di fat a esistin plui calendaris che a van daûr des culturis e des diviersis tradizions. Ancje se il nestri calendari al è il plui doprât, al è biel savê che a esistin diviersis manieris par segnâ il timp. Pense che al è un calendari, chel cinês, che al à besteutis di riferiment. Par esempli, chest an al cole l'an dal cjaval. Ce? Cuant colial l'an dal gjat? Ma Vigji, cun te dongje par me al è simpri l'an dal gjat. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta là